Usah menyongsong ayu haram badan di putarannya, anui ko indah badan gile yang bagel sirih hati, tidak tahu kapuak langai asirak di tapi ladang gile yang bagel sirih hati, tidak tahu kapuak langai asirak di tapi ladang. Menyongsong ayu haram badan di putarannya, anui ko indah badan gile yang bagel sirih hati, tidak tahu kapuak langai asirak di tapi ladang gile yang bagel sirih hati, tidak tahu kapuak langai asirak di tapi ladang.